pu hei BJP candidate official candidate ini changin hun tam I campaign man lawa mase I boruak tha chawlet ni in kan sia enge I boruak din hun tha chawdan atlang pui thui milau shin theim kan campaign ni thakhat potling manglo a bul kan trana tuni kan thleng chho to a atira chuan I zep thum lo pathum na niam taka kan nomin ka ria mase campaign kan an trana chuan kan an ti chhowa tuna hi chuan final kan lut ta nin ka ria kan lom khop mai chuan parliamentary affairs minister prime minister of India ne in nireng khami local chung khan I ina khan thingpui in turin I som ni in kan lo sia a I ina poron kal ngein ka sia a engthil tinge atiam che ani kha nia thil tiam tam taka neya I kan di le hi te hlom zo ka kan bial chung NGO tele phatlang hroi tu te thil sang an di la tlem lian tham de te po ma I tlang puin is block lama chuan reek le leng pui in car in kalpo na I ke point kalau ve em thin kha kan ti pui tling don ne ti asoya tin reek artificial turf football ground siam atiam boka tin NGO tele mi sang in I office le an building tour I an ron deal kha kan soi seng lawanga I atiama ate tham ati viau zo ka tin chung ba ka ling road khotin main ling road an soi theva chung te po chu ti thei ngai turin angaya I ain tiam vekani ain tiam dan kha in tiam naran ani lawa ka tingei don ani ti en tin nan karon kal le vek don ani atinge nge ni ari nam khom alo omle me chuan hei vo India khomong ping kan ti thin silsuria PMO office changin Dr. Jitendra Singh ani po prime minister in ai o hiala aron tirin aron campaign puita che nia vo India hian eng borok thange thlen cheirin voin choi dang lam khop mai I mi hi kan som lem lo voina kal tur hian ama khop mai party sang anom ve a tu ma kan som lowa boruakin aron hip khom ni ber hian ka ria I tur tu inai eng ma kan chokbok lova I TADA ti angreng eng ma kan pebok hek lova ti hian mi puiten he boruak lo lian chome ki aron pan top ni ber hian ka ria ka be se ai tam dai kan kal khoma he tiang mi pui pun khom tam hi silsuria lo ngai lo antini kan lom khom mai boruak a soi dang lam le don ti chu tu pon an khathiam mai o me tu da han BJP in boruak aton san lai ber atong ni in kan lo sia adampa constituency bika chu ipom po ka ringa nang ma nge chiang tu po ini ka ringa chu ta tan chuan enge engsum le pai tinge imana engtin nge na I tho tak hi milo shil chang thei de hela hi nya soi vek anuam nge nuam lo chu ka helova kan soyanga mi then kha chuan BJP hi poisanga tak silpoli ni emo engpo mi te sema leizung zung mai poisaren lo tak tin nan chuan engma poisang nei lo I sumpo thanem tak mang anga ngai mai thei chu ani lo top ti bial mi pui tele zoram mi pui kheta ka soidwa ti hian kan campaign tira tangin chung ko ten kan theyang angin kan tho khoma I tiang chuan keima ni keila chu ni kumloka candidate lo ni to in mang dave tak ka kania kan buai khom mai I sei to ang khan silpolin han ti te po voi khan ma kan la sem ve ngai lo engemo kan function man na ta na kan han leve te ti lo hi chu mi mal tu ma vote zon nan kan sem lo ti te kha kan sei du a tin mun sang a chon a mobile phone hanin le sak call te po anomani ome engema tam mai heng reng hi engma kan la ti ngai lo wa tuna hian kan ho tu ten I lo lungai lo la min tia I kan headquarters Mizoram state office lama tangin aphung bom thei angang te tlem zong minan petrina chung mang chuan thanem ngai takin kan kala poisa ka mang tlem bera kan thang chak ber ti kha kan sei do ni chu alom omle me chuan tu na han enge I ma chok lani ta kan pe na hun tlem te alo oma chu ta chuan eng tiang mala ngai la tum le zel atop nan mi lo shil the tu na hian I chakma ai ma in mizo khuwa ate BJP ni dun tam ta maya I mun sang min ron so ma min ko ba kakal seng to si lova ti hian kan tlan zar don ani ber maya heti hian mizo mi puin a mizo area b ka DAMPA BIAL chunga BJP min ngai venang ti hi kalorin phalutuk lova ma se maktakin tunin muna chuan khotin maya BJP
kan pung ani mai lawa tuna hian ZPM zinga te neutral zinga te MNF zinga te po BJP vote tum an tam em ani ke mu ve mai dana hi chuan tuna hi chuan neutral vote hi chu kan hip berdonin ka ria alo umhle me in hun chep takara hun min pe a kan lo me ke po lo me